hika rat lai ah Bawipa sinah zeidah ka chim lai ti khin ka hal i zeimala ka theih ka khan mi nih a kan len i a kan chimh i Pathian thawngṭha bia na chim lai ti a kan ti. Ah, keimah thawngṭha bia chim cu mu cu a sa hnga ma ka ti. Kan min kha aa lomi kha pahnih, keimah he kha pahnih kha um fawn tikah khan ma cu a si tak hnga maw, keimah maw ka sa hnga, pakhat maw sa hnga ti khin ka ti. E ka fiang lo i ka u kha ka hal i ka u nih nangmah na si ko a ka ti. Mah khan kaa timhtuah i mah ni ah khan Bawipa kha ka hal, ka fale ka don hlan ah zei kong dah ka chim lai ka ti. Bawipa nih cu kan si kho lomi kha a kan chimhter lo. I church kong kha a ka chimhtermi kha a si. Kong center zong kha ka thiam hoi lo. Zeitin ka ṭat lai ka ti. A ka chimhmi cu let's get prepare for revival, let's get ready for revival timi kha a ka chimhter. I keimah nih kong sin ka ṭatmi cu tampi revival ca ready si kan duh ahcun, prepare kan duh ahcun kan church hi kan church ah kan rat dan hi prepare tuah hmasat hau timi kha kong sin kha ka ṭat i church ah kan rat tikah zeitindah kan rat lai ti kha phunphun kha kong sin ka ṭat i ka chuah khawhmi tu kha aa chuah te ko lai timi kha chim zong kha ka duhmi kha si. I Khrihfa kan si tikah Khrihfa nun cu ṭhen nun kha a si. Ṭhen nun a si. Khrihfa a si. A zor chuk kan zor chuk ahcun a hmaanmi kha a si lo. A hmaanmi zumhnak kha a si lo i thlarau lei zong ah kan ṭhen ding kha a si. Kan zumhnak zong kha a hlannak in zumhnak kha fek deuh, a thuk deuh ding le a ngan deuh ding kha a si. I zumhnak kan zumhnak zong a fek deuh le midang he aa lawh lo deuh tikah thil kan tuah khawhmi zong kha aa lawh lo deuh. I Mi cheukhat nih cun mi dam mi thla an campiak tikah an dam. Mi cheukhat nih thla an campiak tikah an dam lo. Zei ruang ti cu a caan ah cun an zumhnak zong kha a si. Keimah nih thla ka campiak ahcun a dam theng lai lo. Keimah cu zeidah ka si hei ti bantuk khin kan um i a taktak ah cu Jesuh Khrih kan zumh ahcun Jesuh min in kan hal ahcun a dam ding kha a si. Bible ca ning te cu sanate kan zumhnak kha aa lo ti lo ruangah khan zeimalo a cu te hmuh zong kha aa dangmi kha si. I pakhatnak ah let's get prepared for revival timi ah pakhatnak ah ngeihter ka duhmi cu sang a tawh te ṭa te ṭam harnak thinlung ngeih ding ah khan ka duhmi a si. Nazi ka zoh ta lai na Voikhat thawngṭha chim a kan fial i nazi cheu an ti. Nazi zoh ka philh i nai pakhat leng ka chim rua ka ti. Ka si nazi. Okay. Ṭam hanak thinlung kan ngeih kha a hau. Ṭam hanak thinlung kan ngeih lawngah khan te thlarau lei ah kha kan ṭhan kha a herh, kan ṭhan khawh dingmi kha a si. Ṭam hanak ngeih loin biakinn ah kan rat peng i kan rak ṭhu dawh tein kan i ṭamhmi a dih tikah kan kirmi kan ṭinmi zeihmanh san kha tlai lo, thawhlawm kan hei pek. Cun thla an cam tik kan mit kan hei chin, hla an sak te kan hei sak sawsawh ve, thawngṭha an chim tik kan ngai, e a dih tik kan ṭin, zeihmanh ke san ka tlaimi si lo. E ṭam hanak thinlung kan ngeih ahcun Bawipa nih a kan chap duhmi zong kha zeimala kan i chap khawh lai. Upama Eli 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 Elisha Elisha le zeimala nuhmei nu kha zeimala ah First King Second King chapter 4 verse 2 ah khan zeidah na ngeih ati pakhat khat kha Elisha nih khan pek kha a duh. Mah tikah khan zeidah na ngeih tiah ti, zeihmanh ka ngeih lo ah, ka ngeihmi cu um pakhat a lawngmi te lawng kha a si ko ati, nothing except a small jar of olive oil ati. Mah pakhat te a ngeihmi chungah khan makha rak pu law ati. Mah pakhat te a ngeihmi chungah khan Elisha nih thluachuah a pek tikah khan chiti kha an rawn an rawn i mah ah khan an innchungkhar kha an an tep mui win chong kha like an peh ṭhan kho, thluachuah kha an hmuhmi kha a si. I kanmah zong ṭamhalnak thinlung te kan ngeih tikah khan Bawipa sinah hrai te he ti ṭamhalnak hrai te he kan ratmi kha a si. Hrai pakhat te mah ṭamhalnak te kan ngeih ahcun Bawipa nih a kan rawn piak khawhmi kha a si timi zong kha chim ka duhmi kha a si. Second King chapter 4 verse 6 ah cun chiti mah chiti kha a luang ti lo, zei ruang ti ahcun hrai kha a dih dih cang. An hawile sin zong ah an va lak, an innpa sin zong ah an va lak i mah khan hrai kha um ti lo tikah khan chiti zong kha a dong ve. E ṭam hana kan ngeih lo ahcun Bawipa nih cun revival te hna ti thlarau lei ah thluachuahnak cu lung ah kan pek khawh hrimhrim lai lo timi zong kha chim kha ka duhmi kha a si. Sunday cu a caan ahcun keimah keimah caah khin ka chim ahcun Sunday cu Sabbath ni ulh ding ah khin a ṭha ngai ka ti. I Sabbath ni cu Bible ca chung zong ah aa ṭial i a ulhmi zong an um lai, ulh lomi zong an um lai. I Sunday thengtheng khi Sabbath ni kan ulh ding ti zong khi a si theng lo. Asinain kanmah caah cun Sunday ah hin a dang ni nakin khin Pathian he kan i pehtlaihnak ni khi a si deuh timi kha ka hmuhmi si. Mah tikah Sabbath ni ulh dingah khi a fawi deuh ngai ah khin Pathian he pehtlaih dingah caan lak dingah a fawi deuh ngai ah khin ka hmuh. I a dang ni nakin mah Sunday ni te hi cu Bawipa ṭam halnak te hi biakinn ah kan rat ahcun kan caah hlawknak zong tampi um lai. Ma cun Pathian zong kan cungah aa lawm deuh lai timi zong kha ka zumhmi kha a si. Keimah a nen tete ka khan ahcun keimah cu khuika fimnak zong cu ka ngeih lo tikah Bible sing zong ka kai lo, khuika zong a chuakmi ka si lo, kan inn leng in ka chuakmi khi um theng lo, ka fale sianginn don thlah dah ti lo ka chuakmi ka um theng lo tikah fimnak lak ding ka ngeih lo na te example lak ka duhmi cu keimah te biakinn atu hlan lio si ti lo, atu ah ka rat ahcun rawl ulh te he khin ka ra i Sunday hi rawl ulh ding ah a ṭha bik tiah ka ti. I rawl kan ulh tikah ṭam halnak te hi kan ratmi kha Bawipa nih a kan hmuhpiak tikah biakinn ah zeidah ka hmuh lai, zei bantuk thluachuahnak dah ka hmuh lai, Bawipa nangmah nih rak ka theihter ti kha ṭam halnak te hi ka rat tikah khan thluachuah zong kha ka hmuh deuh ngai i thawngṭha an chim lai dingmi zong kha Saturday in cun khi like ka ngaih tuk cang i ahodah thawngṭha chim lai khi ka theih lo sanate thawngṭha chim lai dingmi hi Bawipa a bia hi keimah ca rak siter, keimah ca pakhat te rak chiahpiak, a lak in rak ka kirter hlah, hla an sakmi siseh, Bible ca an relmi siseh, a lak in rak siter hlah te khin thla khi ka cam peng tikah keimah ca khi um peng i mah tikah thlarau lei ah khan ṭhannak hi ka ngeih, ṭhannak hi ka hmuh ka hmuhmi kha a si. I Pathian bia kan ngai i information lawng te kan theih peng ahcun thlennak kha um ti lo, revelation kha um ti lo tikah revelation um lo ahcun transformation kha um ti lo, thlennak kha zeihmanh kha rak ra kho ti lo. Mah tikah Bawipa te khan ṭam halnak he inn ah khan thla ka cam nenh tikah khan Bawipa nih a taktak in kha rian kha a ka ṭuan piak i biakinn ka rat tikah Bawipa aw ka theih, Bible ca an rel tikah Bawipa aw ka theih, thawngṭha an chim tikah aw mi hihi cu keimah ca a si timi kha kaa theih khawh. Asinain a caan ahcun an chimmi khi ca ka ṭial lo ahcun ka philh ve. Ziah ticun ka thluak chungah kha tampi kha aa tlum lo i an chimmi kha tampi um i mah kha a zici te ka ṭial ahcun ka philh cangmi Satan nih ti khuachia va nih a kan cukpiak mi pawl kha ca te ka ṭial ṭhanmi te thawngin khan ka zoh ṭhan kho i ka theih ṭhan kho tikah mah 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 bantuk te hi ka nun ṭhan tikah kei ka ca khan thluachuahnak kha a si si timi te zong kha tette khan zong kha ka duhmi kha a si. I mah ruangah ṭam halnak te he biakinn ah rat ding zong kha chim kha ka duhmi si. Zeiruang ti ahcun Bawipa nih Sia David la thawngṭha ka ngaih tikah zeidah a ka chimh ti ahcun ka zoh ka zoh lio ah khan nan biakinn zong khan nikhat cu matihin a si ve te lai ti khan thlarau ah ṭhangphoknak kha um ve te lai ti khan a ka ti. E mah ruangah khan get ready tiah a ka ti. E get ready a ka timi cu keimah ca privately tuah ding kha um ve e atu ta hi cu church ah ummi vialte get ready si ding ah khan Bawipa nih a kan chimhmi kha a kan chimhmi te mah kha kha chim kha ka duhmi zong kha a si. E kan dihlak in get ready tuah hna usih timi kha chim ka duh. E ṭamhalnak te na rat ahcun Bawipa nih an feel piak hrimhrim ko lai timi kha chim kha ka duh. Ka biachim ke zeimalo yoga yoga chimmi bantuk a phunphun kha aa cawh i rak ka theihthiam ko timi zong kha chim zong kha ka duh. Cun church ah kan rat tikah te cawn ding ah khan kan rat kan rat ding zong kha forh kha kan duh hna. I student bantukin siangngakchia bantukin cawn ding ah kan rat kha kan duh piak hna. I atu nai kan rat lio ah kan pa nih a ka chimhmi cu Friday aa pummi pawl cu Pathian a duh taktakmi le Pathian ṭam ha takmi lawngte kha an si ti kha a ka ti tikah aw te khan phung ka chim lai dingmi kha aa thleng deng maw zei ruangah te cun thlen ding tete bantuk khi khi zei ka ti lai ka chim ding ka a tam tikah aw ma cu Pathian ṭam hami pawl sinah mah bantuk ka chim ahcun zeihmanh san a tlaimi pei a lo lai lo cu te khan ka zenh lai bantuk khi aa tuah ṭhan. Asinain Bawipa nih chimter a kan duhmi cu hika a rat mi a ra lomi zong siseh online in hnu ah a ngai ṭhan te dingmi pawl ca zongah a herh a ti ca si ko lai timi ka zumh i zumhnak le hnangamnak kha ka ngeih i mah bantukin kha atu a ka chimh bantukin khan chim kha kaa tim ṭhanmi kha a si i biakinn kan rat tikah cawn dingah kan rat ding kha a si i Phungchimtu phungchimtu a ngan panga a hme pakhat ahcun biakinn ah na kal tikah hin i ralring cuka i na va kal tikah zeidah kaa cawn khawh lai ti kha ruat deuh tiah a ti. Phungchimtu hi Baibal ca i a laifang ah khin a laifang ah khin um an ti. A laifang an timi zei zei ruang an chimmi ka theih bal i zei ruangah a laifang cu a um kha a laifang ah um ai ti an ti. Mah ka si center te ka kan center si mah chungah Pathian nih zeitindah amah biakter a kan duh timi zong phungchimtu cauk chungah tampi kha um an ti. Phungchimtu a hramthoknak a ngan panga a hme pakhat ah a hramthoknak bik ah biakinn ah kan kal tikah hin ralring tein kal ding kha a kan duh piakmi kha a si. Sanate tam a caan tampi ahcun kan duh paoh in kan ra e kan i kholh lai dawh te kan i ṭamh lai kan sam te kha ṭha te kan tuah lai makeup kan i thuh lai macansi kan i thuh lai ka den phanah aa dawhmi te kan i denh lai te kha phunphun kan i timhtuahmi khi zei ka ti lai aa dang cio e Mah bantuk timhtuahnak lawng kha si loin khan ralring tein rat ding kha Bawipa nih kha a kan duh piakmi kha a si. I cuka i na va kal tikah zeidah kaa cawn khawh lai ti kha ruat deuh tiah a ti. I cuka i kal tikah cawn ding zong kha a ummi a si. Mah ruangah student bantukin rat kha Bawipa nih a kan duh piakmi a si. Cawn dingah ratter kha a kan duh piakmi kha a si. Bawipa nih Bawipa nih a bia a thlah hnawhmi Pathian bia chimtu pawl le an biachimmi kha ṭha tein ngaih i an chimmi hi a hmaan maw hmaan lo ṭha tein ruat i aw mi cu a hmaan mi hi cu ka ka thlen ding a herhmi si aw mah te cu kaa chap a herhmi si te kan theihmi te kha kan i thlen ding le kan i chap ding kha Bawipa nih a kan duh piakmi kha a si. E zei bantuk te dah an chim atu ah Obama worship kong maw an chim worship kong an chim tikah lungtak te worship tuah ding ah a kan chimh ah cu aw atu hi hla pe ka sak sawsawh ko hi hei te bantuk in thlen ding ah khan Bawipa nih khan thlen ding tete kha a kan duh piakmi kha a si i cawn ding a si tikah sianginn i a cawngmi pawl khi note tete zong kha an i ṭialmi kha a si. A caan ahcun a si khawh ahcun note tete zong kha hmasuh te zong kha i ṭial i ṭial le macun oh mah ka te hi cu kaa remh dingmi a si mah ka te hi cu ka theih bal lomi a si te khan biakinn ah siangngakchia bantukin kan rat ding kha Bawipa a kan duh piakmi kha a si. I hlan lio keimah zong Thiang Thlarau ka cohlan ah ka tuah tawnmi cu zeidah si tiah cun biakinn ka ra ṭha tein a lenglei ah khin kaa timhtuah kaa timhtuah i ka rak ra i macun ka fa kha ka inn leng ah khan ka zoh pah te khan ka fa he khan kan i kan i dawi pah te khan fa ngeihmi cu a caan ah cun Pathian bia khi kan ngai kho deuh lo asanate fa ngeih ti lomi cu ṭha tein ti zei ka ti lai Pathian bia te kan ngai kho cang mah ah khan phone te hna tongh lo phone te hna tongh lo in khan Pathian bia ṭha te kan ngai dingmi kha Bawipa nih a kan duh piakmi kha a si mi he bia bia kan i ruahmi te hna a caan ah cun bia i ruah zong cu um ve ko a herhmi tete bia kan i ruah caan um ve ko sanate pulpit cung a kaimi kha pakhat khat a thil aa dawh te oh a thil cu aa dawh tuk oh amah cu phung phungchim thiam ngai ti a za ngai ti te khan kan timi le oh amah cu a tlawmpal cu mati mati a si te kan timi te hna khi ti lo in khan cawn ding tu kha a taktak i Bawipa nih cawnter a kan duhmi tu kha cawn ding Bawipa a kan duh piakmi kha a si. E matin ka chim tikah ngakchia ngakchia chimh bantuk kan chimhmi hna zong khi a lo mi bantuk a si nan hmai zong kha kan khah hna lo sanate tuna ka chim ve hra bantukin kha chim ding a ka pekmi kha a caan a ka pek lio te ah ka chim lo ahcun keimah kha rian tlawhmi kha ka si sual lai e a herhmi kan Khrihfabu chungah Bawipa nih a herhmi pawl an um ruangah a ka chimhtermi kha a si ko lai timi kha ka zumhmi kha a si. Hika a rami cu mah bantuk cu kan hmuh hna lo bia matinpi aa tuahmi zong cu ka hmuh lo phone a tonghmi zong ka hmuh lo e a caan ahcun a hnu lei te khi ka ṭhu i a hnu lei te ṭhu te Bawipa nih a ka te a hnu lei te khi ka ṭhu tawn e an phone te hna kha an zoh ah khan ka sia kha a rem lo i Pathian thangṭhatnak an tuah tikah mi a rak lutmi kha an zau i a cung in tikhin tikhin an zau i an tuk zong khi ka sia kha rem lo. Cun pakhat khat a cung an kai an ṭum ṭhan tikah tikhin pacup pacup cu tikhin an chim tikah khan ka sia kha rem hoi lai. Aw tikhan ka sia rem lo nate chimnak caan cu um lo. E atu ah khan ka rak chim. E zeimalo kan kan i ṭhinh ding um ahcun Bawipa nih ṭhinh ding ah rak kan chimh hram ko seh, kan thinlung chungah rak kan cawnpiak ko seh timi kha chim ka duh. E a caan ah biakinn cu kan rak phan, kan rak phan ko nate kan kan nazi a cawl lo. Zeizat ka chim zong ka theih te lai lo. E biakinn cu kan rak phan ko nate inn leng ah biaruah zong kha kan duh deuh. Kan duh deuh bantuk mi cheukhat khi aa tuah i biakinn ah rat fefen ahcun i manh le a si thiam ahcun innchung te ah khan um ding si ko. Nazi pakhat pahnih te lawng kha a si ko tikah khan nazi pakhat pahnih ca kan i inn ah khan nazi pakhat pahnih chung kan i timhtuah, biakinn zong ah nazi pakhat pahnih chung te kha kan i pumhmi kha a si ko i ṭhut ṭhut i Pathian bia kha zeidah kaa cawn khawh lai timi kha kan kan ruah kan ruah ding kha chim kha ka duh. Macun a caan ahcun thawngṭha an chim tikah Pathian biatak an chim ahcun kanmah ca a si lo te hna khin kan ruah. E aw mi hi cu pastor pawl nih tuah ding, aw mi hi cu upa pawl nih tuah ding si, mi hi cu keimah ca cu a si lo ti khin kan ti. Hata an chimmi te hna khi kan hei duh deuh bantuk, e capo an chim ahcun khakha kan duh deuh le kan i cinken deuh bantuk aa tuah. Mah an tuk zong kha kan i cawn ding kha Bawipa a kan duh piakmi kha a si lo. Phungchimtu chungah a chimmi cu zeidah kaa cawn khawh lai timi va ruat deuh a ti tikah vawlei thil kong le a dangdang kong kha cawnta a kan duhmi kha a si lo. Thlarau lei ah zeitindah ka ṭhan khawh lai timi kha cawnta a kan duhmi kha a si timi zong kha chim ka duh i taksa lei ah na taksa lei lawng te a dangdang kha a herh lomi na zoh i na cawn ahcun thlarau lei ah cu zero in khan inn ah khan na kir ṭhanmi kha a si i biakinn na rat zong kha zeihmanh san a tlai lo. Taksa lei an tuahmi le an i hruk eihmi le an chimmi cawn na duh ahcun Google chungah tampi um, YouTube chungah tampi kha ummi kha a si. Biakinn ah rak rat de aw a fashion cu aa dawh zoh kha a hau lo i aw anih cu aw ṭha te zong kha zoh kha a hau lo. Biak YouTube chungah tampi um, Facebook chungah kha an post mi tam liangluang mi kha a si. Mah kha kan i cawnmi kha a za cang. Biakinn chungah cun thlarau lei thil te hi i cawn ding ah khan forh kha kan duhmi hna si. Thlarau lei ah cawnmi pakhat hmanh kan ngeih lo tikah kan thlarau zeitindah aa tuah tiah cun a caan ah cun kan thlarau mit kha a caw, kan thlarau mit a maw, e zeitindah kan um lai, zeitindah bia kan chim lai, zeitindah mi hi ka zoh lai, amah cu zeitindah a si ti zong khi kan theih kho ti lo. E Bawipa bia an chimmi zong ṭha te kan ngai kho ti lo tikah kan thlarau hna zong kha zeimalo zeimalo kan thlarau hna zong kha a fim kho ti lo. E kan thlarau pum zong kha a der, a der i a caan ahcun an chim tawn ka theih. Kan thlarau puliu puliu zawtnak a ngei an ti tawn i a der thawm i a der thawm tikah thlarau lei ah rian kha kan ṭuan kho ti lo. Mah te kha chim kha ka duhmi kha si. Cun Hebrew Hebrew a ngan 33 17 ahcun nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u, an rian ṭuan ning cang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai a ti. I Pathian Pathian bia a chimmi pawl hi an bia hi kan ngai a herh. Aho a si zongah pulpit cungah Bawipa nih a ratter cang ahcun a dir cang ahcun Bawipa nih a timhtuah lo ahcun a dir khomi kha a si lo. Mah ruangah ho a si paoh ah pulpit cung a kai cang ahcun aw amah cu zei ruang a kai hnga, Bawipa nih a herhmi pakhat khat um men lai. Aw amah nihin cu kan pastor pa a si, Pathian nih a herhmi kan thlah piak lai. Aw nihin cu Henry nu a si, Bawipa nih a herhmi zeidah um hnga te khan zeimalo kan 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 lung chungin te sikmun sam kan ngeih ding zong kha chim kha ka duh. Ziah te cun Bawipa nih a khiahmi pawl an si, Bawipa nih a khiahmi hruaitu pawl kha an si. Khrihfabu chung zong ah hruaitu tampi um i pulpit cung kaimi zong Bawipa nih a thlahmi a si ruangah nikhat khat ah kan chimhter i na chim lo maw hei ti bantuk kan chimhter i zei ruangah thlarau ah nan Khrihfabu hitin a um, Bawipa hmai ah zeipaoh kha an chim dih te dingmi kha a si. Mah ruangah Pathian lei ah Bawipa nih a kan chimhtermi minung mi fa a kan thlahpiakmi pawl evangelist zong si ko hna seh, pastor pawl zong si ko hna seh, kan Khrihfabu chung i minung pakhat khat zong si ko seh, an chimmi kha ṭha te kan ngeih kha a hau timi kha hi Bible ca chung ning tein khan chim kha ka duhmi kha a si. Biakinn chungah an chim tikah biakinn chung i a ummi Khrihfabu caah zawnruahnak he khan an chim i Khrihfabu chung mi kha zawn an ruah i Khrihfabu ṭhan ding ah khan a kan cawnpiakmi kha a si. Mah ruangah Khrihfabu ṭhan hi kan duh ding zong kha a si. I an chimmi kan ngai lo ahcun kan Khrihfabu cu a ṭhang kho dingmi kha a si lo. I mah ruangah biakinn ah rat dih Pathian bia ngaih sawsawh kha a za lo timi te zong kha chim kha ka duh. I remh a herhmi zong kha kan remh hau. An chimmi te ngaih buin remh a herhmi kan remh tikah kan hruaitu pawl, Pathian bia chimtu pawl zong Pathian hmai ah an mithmai a hngal lai, chim ding kha an Pathian hmai ah an i chim ṭhan te ding ah an ngaih lai, bia an ngaih lai, ma cu kanmah zong kan thlarau kha a ṭhang lai timi kha chim ka duh. E Nehemiah nih Jerusalem hau te a rawk tikah kan remh ṭhan lai ti tikah ho paoh nih kha an remh ṭhan. E an remh ṭhan hlah ning law a chimmi kha ngai hlah ning law cu a rawkpi khan um len ko lai. Asinain hruaitu nih khan a chimmi kha an ngai ruangah khan a rawkmi kha an remh khawh peng. E Bawipa zong nih a rawkmi paoh hi remhter kha kan duhmi kha a si. E zarhpini ah a chimmi thawngṭha chimmi ah khan Israel mi ti mah Pathian mi fa Judah mi pawl cu a remhmi hi biakinn te hna hi a rawk ahcun Bawipa nih remhter ṭhan hi a kan duh a si nain ho si Esau i a tefa pawl cu an remh ṭhan hmanh ah ka hrawh ṭhan lai a ti. I kannih cu Bawipa nih remhter ṭhan a kan duh piakmi a si. Kan ca thluachuah te Bawipa Bawipa hi kan ca a ṭha tukmi Pathian a si. Mah ruangah kan Khrihfabu zongah a rawkmi tete a um ahcun kan remh ṭhan ding te zong kha Khrihfabu nih kan duh a herh. E Khrihfabu chungmi nih kan remh lo ahcun aho Khrihfabu kha rinh ding kha um lo. E Khrihfabu cu Bawipa i a mo thianghlim, Jesuh i a mo thianghlim kha a si. E mo thianghlim cu dawh te khi ṭamh ding si, a rawkmi cu remh ding, a thurmi cu thenh ding le a herhmi te chapbir dawh tein khin tuah dingmi kha kan dihlak kan rian a si timi zong kha chim kha ka duh i Matthai a ngan 21 Matthai a ngan 21 a hme 12 13 ah Jesuh kha biakinn ah a kal tikah zei ka ti lai a ngaihchiatnak te kha um cu Jesuh cu biakinn ah khan a va lut i biakinn chung i chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl, cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih hna i annih cu Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir kua ah nan ser cang tiah a ti. Bawipa Jesuh biakinn ah a va kal tikah an umtuning kha a lung a si lo, a lung a si lo i Bawipa a thinhung a ngaih a chia i laileng zuartu pawl le an ṭhutdan vialte kha a leh dih hna. I atu Bawipa Jesuh hi thlarau in kan sinah a um i Thiang Thlarau cu kan cungah a ṭha tuk i matinpi hi a kan tuah lo. Asinain Bawipa takpi Jesuh rak ra sehlaw kan kan umtuning hi rak kan hmuh sehlaw a thinhunnak mithmai hi kan hmuh ngaingai men lai ti khin ka zumhmi kha a si. I mah Bible ca kan zohmi chungah Bible ca chung Bible ca kan rel tikah Bible ca chungah a caan ah cu kan kanmah le kanmah zong hi hmuh khawh a si. A caan ah cu biakinn kan rat tikah pakhat khat zuar zuar ding te hna kha kan rak put pah. E a caan ah cun zei le zei khi kan rak put pah. E voikhat cu ka te khi ka ṭhut lio ah ṭamhnak pakhat te khi a rak kan pek i a thar te khi an cawkmi khi a si men lai cu pakhat khi a fanu te kha a ka pek ter i khi va pe te a ti. Keimah a ka pek i ka zoh i a si lo a si lo amah a si lo pakhat kha va pe te te bantuk kha Bawipa hmai ah cun aa dawhmi kha a si lai lo zuarmi te hna a si ahcun ti ke biakinn chungah zuarmi thil te hna rak put pakhat khat te hna kan rak put i mah bantuk Bawipa duh lomi ziaza te hna kan ngeih ahcun Bawipa nih a kan duh piakmi kha a si lai lo timi te zong kha chim kha ka duh i a caan ahcun kan kan rawhnak a tlau a tlaunak a sau kan rawhnak a sau tuk cang tikah tuah ding zong khi kan theih lo e tuah lo ding zong khi tuah ding ah kan rel i biakinn ah zei zei ruangah kan rat timi zong khi a sullam khi kan theih kho lo. Caan ah cun aw biakinn a si, zarhpini ah cu ka kal a hau, ka nu le ka pa nih kal a kan ti ruangah ka kal a hau hei ti te hna khin ngakchia ngakchia chinchap cu tikha an ruah i Thlarau lei ah lungfim lomi upa zong nih a caan ahcun aw ka va kal hau, ka kal lo ahcun ka chungkhar kha hi motor mongh piak hau e, an kal kho lai lo, ka kal lo ahcun hei ti bantuk zong khin a phunphun khi kan ruahmi zong khi a um e. Mah bantuk ah khan Bawipa nih kha a kan duh piakmi kha a si lo e. Biakinn ah rat le caan a kan khiahmi te khi tuah menmen le thawhlawm a kan kholhmi pek menmen, cheuhra cheukhat pek menmen le a hlungui tete te mah bantuk pek menmen le Pathian bia an chim tikah kan ngaih sawsawhmi kha a zami kha a si lo. E, biakinn cu Bawipa nih cun thlacamnak inn, ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti. E, biakinn cu thlacamnak inn a si, Bawipa thangṭhatnak inn a si, thinlung he thlarau he thangṭhatnak inn kha a si. E, a caan ah cun biakinn cu spiritual thlarau lei raldohnak inn zong khi a si. E, a tampi a phunphun kha um i kan ṭhut sawsawh i Pathian bia kan ngaih i a dih tiah kan ṭin sawh ah khin cun Bawipa kha aa lawmh ding kha a si lo. E, a caan kan ngeihmi zong Bawipa duhning tein biakinn ah cun kan hman ding le kan thinlung le kan thlarau he hman dingmi kha chim kha ka duhmi kha a si. E, Macun Pathian Pathian biakinn Pathian bia he te biakinn ah kanmah le kanmah Pathian bia he kan i ṭawl ding kha a si. E, Efesa a ngan panga hme 26 ah Pathian bia in Khrihfabu kha a ṭaw ti khi a si. Keimah ka Bible ca chungah cun matin kha aa ṭial lo i ka rel ti lai lo. E, Khrihfabu kha a bia in khan a ṭaw timi kha Kawl ca le a dang Lai, Lai ca zeimala an letmi chungah cun a um i Pathian bia kan ngeih kan kan ngaimi kan theihmi in aw zeidah zei ka ti lai ka ka ṭaw a herh, ka nunnak ah Pathian biakinn ah ka rat tikah ka thinlung hi a hmaan maw, ka khuaruah a hmaan maw, ka biachim a hmaan maw, ka ngaihdan hi a hmaan maw, ka thilhruk a hmaan maw, zei zei paoh khi ti i check dih i keimah nih ka chim khawhmi nakin nanmah nih khan nan i theih deuhmi kha a si. Kan i check i Pathian bia hi khin kan i ṭawl dingmi kha a si. Atu nai ka chim bantukin khan Jesuh mo kan si. Biakinn cu Jesuh mo a si. Jesuh nih a dawt tukmi kha a si. Jesuh kha a lu kha a si. A thur ahcun a thurmi kha Pathian bia in kan ṭaw a hau. A thurmi Pathian bia in ṭawl ding kan rat kan rat ko nate zeihmanh kan i ṭawl lo, zeihmanh kan i lak lo, kan i cinken lo i kan kir ahcun kholh ding ah a ra i kholh lo pi khan thurpi khan a kir ṭhanmi bantuk kan si lai. Uma rian in rian in rian kan dih i rian in a rak ra i inn kan phanh ah kan i kholh i kan i kholh tikah a thiang bantukin khan hika kan rat tikah thlarau lei ah kholh ding kan ra i kan rat i kan i kholh lo ahcun thurpi le a thupi kan kir ṭhanmi bantuk kha a si. Mah ruangah biakinn ah kan rat tikah cun kan kir lei ah pakhat khat te kan ngah ding kha a zici mi kha a si. Thiang deuh tein kha kan kir khawh ding kha Pathian bia he kan i thenh ding kha a zici mi kha a si timi kha chim ka duh i matin khan kholh dingah Pathian bia he kholh dingah kan ra lo i Pathian bia he kan i kholh lo ahcun taksa lei in dawh te kan i ṭamhmi te hna ṭha tein kan fale zong kan ṭamh, kanmah zong dawh te kan i ṭamh i ṭha tein kan ra mi te hna special tein kan i ṭamhmi minung mithmuh ah 100% dawh te kan ratmi kha zeihmanh kha san kha tlaimi kha a si lo. I mah ruangah zei ka ti lai, mati a rami cu midang lawng nih aw dang cu na thil aa dawh tuk a hei ti bantukin mi nih a kan thangṭhat i mah khan aw ka lawm ka lawm kan ti kan kir mah lawng kha a dih. E sanate Bawipa nih cu aw na ka thangṭhat mi hi lawmh phu na si ti zong kha a kan ti lai lo. Bawipa nih lawmhmi si lo minung nih lawmh lawmhmi Bawipa thangṭhatmi si loin minung nih thangṭhat i kirmi bantuk kha kan si sual lai. E mah ruangah Pathian bia hi i ṭawl hna usih timi zong kha chim ka duh i pakhat chim rih ka duhmi cu Khrihfabu Khrihfabu ṭhancho dingah kan i zuam kan i zuam a hau. Mah zong kha chim kha ka duhmi kha a si. Kuatkhatnak Koring am a ngan 14 a hme 12 chungah cun thluachuahnak te thlarau lei thlarau laksawng hmuh a duh ngaingai mi nan si kha ka hngalh te. Mah ah khan Khrihfabu a ṭhantertu ding mah laksawng kha hmuh kha duh kha i zuam khun u tiah timi zong kha um. E mah ruangah Jesuh a monu atu nai kan chim bantukin Jesuh mo a si Khrihfabu cu. E Jesuh monu a si bantukin a tlawmpal ahcun Jesuh monu hi Hlanlio i a rak paw bantukin parcel a kuat kha a hau te cang lai. I rapture a rat tikah cun Jesuh nih Bawipa nih a Thiang Thlarau in church cu Khrihfabu cu a lak te dingmi kha a si. Mah ruangah a thur in a ngah lo. A thurmi Khrihfabu cu a lak ding kha a si lo. A thianghlimmi Khrihfabu lawng kha a lak dingmi kha a si. Kan thinlung chungah duhfah hakkauhnak, vawlei vawlei thil duhnak, a phunphun ti siasal biakmi te hna, macun a min menmen Khrihfabu kan sitmi te hna cu a thurhnawmmi Pathian caah a thurhnawmmi mo thiang mo kha kan si ruangah a thiangmi kan si lo ruangah a kan lak lai lo i a kan tliktak ding kha a si. I Jesuh he um a duhmi mo thiang taktak kan si ahcun kan i thenh a herh timi zong kha chim ka duh i i thenh lawng si loin i ṭamh zong kha a hau. I thlarau lei i thianh cu kan chung i a ṭha lomi kan nunnak i a ṭha lomi i kan theih lo ruangah a ṭha lomi kan tuah sualmi pawl kha kan i thenhmi kha thlarau lei thenhnak a si. Thlarau lei kan i ṭamhmi cu kan theih bal lomi a ṭhami tete an chimmi tete kha aw mah te cu a si a si ngai, aw mah te hi cu Pathian bia hi aa kaih, mah te hi cu a ṭhami si timi kan theihmi te kha kan chap chih i kan tuahmi kha thlarau lei ṭamhnak kha a si. I Bible ca chung zongah um i nu nu pawl i an i ṭamhnak kha a chimmi ah lenglei ṭamhnak, nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru tu ah khan a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmai, Pathian hmai i aa dawhmi te mah bantuk a si ding a si ti mah zong kha aa kaih ngaimi te kha a si tiah ka hmuh i mo thianghlim i Bawipa nih a kan duhpiakmi dawhnak cu lenglei kan i ṭamh menmen i biakinn ah kan rat i kan ṭhutmi a hmui te le a thiang te kan ratmi kha kan duhpiakmi a si lo. Lenglei kan i ṭamhnak, kan sui, kan ṭhi, kan hlawn le kan thilpuan le kan sam kan tuah dan in kan ratmi mah kha kha Bawipa a kan duhpiakmi kha a si lo i Jesuh mo thiang taktak si kan duh ahcun chunglei kha kan i ṭamh dingmi kha a si. A tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin le Pathian mithmuh i a sungmi thil, Pathian ṭamhalnak he kan rat dingmi kha a si timi zong kha chim ka duhmi kha a si. I mah vial cu si cang ko seh. Pahnih kha kaa tim i thangṭhatnak kong zong ka chim lai ka ti ko nate a nazi ka theih ti lo. I mah vial cu chim ka duhmi kha a si. Ka chim manh lomi zong a tampi um. Ka chim thiam lo tikah khan ca chimh bantuk maw, zei bantuk maw, ngakchia chimh bantuk maw kan chimh mi hna zong kha um lai. E Jesuh min in rak ka ngaithiam u timi zong kha chim ka duh. Sanate kan inn ah zei ka te lai, ni ni fatin te live ka thlah ah khan aya pa ya in ka chim ṭhan te lai. Ka chim cawk lomi cu mah ah khan ka chim ṭhan te lai timi kha chim ka duh i Bawipa nih a kan duh piak ding tein mo thianghlim kha timhtuah khomi le revival caah get start te let's let let's get ready for revival, let's get prepare for revival timi kha chim kha ka duhmi si. Ṭam hanak thinlung te he Bawipa sinah biakinn ah kan rat ding mah te kha chim ka duhmi si. A theitu ngaitu nan dihlak cung Bawipa thluachuah in pe hna seh. Amen.